Kāti hā e te iwi, kua roa te Pāti Māori e māharaharatia ana e tātou o te iwi Māori. Mai rā anō i te tau kua mahue ake nei, kua kite rā tātou i ngā pīeretanga. Nā wai rā, ka pierenuku, ā, ināianei kua rite ki te tōtara e noho wāhi rua ana, me tō tātou mōhio ki te mutunga o tērā whakataukī a ō tātou mātua tūpuna. Āe rānei ko te wiki o Waitangi te wā e mātika ake anō ai te Pāti Māori ki te kī ki te iwi Māori, ko te Pāti Māori tonu te waka tōrangapū mō te Māori, mō ngā kaupapa Māori, mō ngā wawata o te iwi Māori. Kāti hei whakawhānui ake i ngā kōrero mō te Pāti Māori ki Waitangi i tēnei tau, ka whakawhiti atu tātou ki a Kereama Wright o Pūkāia. I runga tonu ia i te marae ātea i mua i te whare rūnanga i te Papa o Waitangi, E mātakitaki ana i te Pāti Māori e kōkiri ana i ngā wero, i ngā whakapātaritari, i ngā whakatumatuma e te tuakana Kereama, he aha tāu i rongo ai i tēnei rā? E hoa e Scotty, ko tāku i rongo ai ko tā, i te āhua nei i roto i te puku me te ngākau o Rāwiri Waititi te hiahia kia hoki rangimārie mai ia ki waenga i a Ngāpuhi inā hoki kāore tōna pāti i whakautu i te Ā pōhiri otirā i te wero a ngā iwi o Ngāpuhi i te paunga o tērā tau i te hui i tū ki Kohewhata. Ā, nō reira koinei te hoki tuatahitanga mai ōna otirā o te Pāti Māori mai anō i te pupūtanga ake o ngā raru i kōrerohia rā e Te Ōkiwa i te paunga o tērā tau. Ā, i ahau e whakarongo ana ki tuatahi ki ngā kōrero a Eru Kapa Kingi te tama a Mariameno nāna Tēnei, ēnei kūrakuraku i hora tūmatawhānui ki te ao i tērā tau, hei tāna kei te, na ko tāku i rongo ai kei te riri tonu ia, otirā rātou kei te pōuri tonu rātou i te korenga o te Pāti Māori i hui kanohi ki te kanohi, rae ki te rae, ūpoko kohua ki te ūpoko kohua ki te whakatau i ēnei nawe i tērā tau, ināianei kua tau ki te kōti, kei te kōti tonu i tēnei wiki tonu nei, ā, nō reira koirā te. Ngā tao kupu i rere i a Eru Kapa Kingi, nāwai ka tū mai ko Rāwiri Waititi te kaiārahi takirua i te Pāti Māori ana, ā, te āhua nei i, i tīkina atu e ia ētahi o ngā kupu whakaari me ngā, ā, kī taurangi a Kawiti i te wā i a ia i runga i te hiahia kia whakapapapounamuhia te moana kia tere anō te kārohirohi, ā, koirā tāna titiro ki te moana, ā, koirā te hiahia kia takahia te riri ki raro i ngā waewae, ērā momo āhua a kōrero, engari mutu kau ana te kōrero a, a Rāwiri, ā, ka, ka pupū anō te riri. Nō reira, kia whakarongo ake tātou ki ētahi kutanga kōrero i puta i a Rāwiri i tēnei rā. Takahia tō riri ki raro i ō waewae, kia ū ki te whakaponu. Ko wai Pākehā koutou a muri? Waiho kia kakati te namu i te whārangi o te pukapuka. Hei konei tahuri atu ai. Ā, tuia ki tērā, mutu ana te kōrero a Rāwiri Waititi i tū te Pāti Māori ki te tuku i te manawa wera, ā, hei kīnaki i wana kōrero ana kua kite Nā tātou i ngā whakaahua o te hoa rangatira o Rāwiri Waititi arā ko Kiri Tamihere. Nō konei anō hoki nō Te Tai Tokerau e whakatata atu ana, ā, whakawhiti ana i te marae pokapoka atu ki te aroaro tonu o Eru Kapa Kingi ki reira tuku ai i tōna manawa wera, otirā i ana kupu me tana riri ki te aroaro tonu, ki te rae tonu o Eru i reira e noho ana ka tū anō a Mariameno ki te whakakāhore, otirā ki te whakahē i taua mahi a Kiri Waititi, ā, me te āhua nei, ā, kāore anō kia tau. Ā, koirā tāku i kite ai, kāore anō kia tau te riri, ā, kei roto tonu i, i ētahi o rātou. Ana, i kōrero ahau ki a Mariameno, otirā ki ētahi atu mō rātou whakaaro ki ērā āhuatanga i puta i runga i te marae ātea. He hao whakaaro ki te manawa wera a Kiri whai muri i. Yeah, um, kore au i pai. Ka kite koe, ka tū au ki te, hei, he aha tēnā mahi, kei te haere mai. Um, I don't, you know, I, you, one, I don't know what's inside the head or the, the of somebody when that when you're when you're choosing to express like that. But all I know is that's my boy. You know, yes he's 28 and so on, 29, but he's still my boy. I whakaae noa koutou ki te manawa wera a tana wahine a Kiri. Ehara i te mea me whakaae mātou, i mahia te mahi, ā, i kitea, ā, koirā tana hiahia kia kitea, i kitea. He tikanga nō te marae. Mehemea e hiahia ana taku tamaiti a Eru te tū mai, te werowero ki tana tāne, me tū, me tū a Kiri, tēnā kōtiro. E mōhio nōna me pēhea rānei ngā, ngā tikanga me whakatupu i roto i te kaupapa o te kura ki Hoani Waititi. Nō horekau ōku raruraru. E hoa, he, he kupu nō ngā karaipiture, tāu i mea ai, ka metia ki a koe. Ā, hei whakaoti ake i tēnei kaupapa kōrero e te tuakana i puta i a Rāwiri Waititi te tono, otirā, te īnoi kia whai wāhi ai te Pāti Māori i te hui kanohi ki te kanohi ki ngā uri, otirā ki ngā iwi o Te Tai Tokerau me te whānau Kapa Kingi kia tau ai tēnei kaupapa i mua i te roanga o tēnei tau, inā hoki ko te tau pōti tēnei kei mua i a rātou me te tino tūmanako o Rāwiri Waititi ka Ka ekea anō te waka o te Pāti Māori e te iwi Māori kua āhua huri tuarā i tōna tīkokitanga. Engari koirā te te kī taurangi a Rāwiri kia hui tahi anō rātou me taku kōrero tuku pātai atu ki a Maria Meno mehemea e ngākaunui ana ia ki tērā, ahakoa kei te tāria e ia te putanga o te kōti i tēnei wiki, ā, akuni pea ka tahuri rātou ki te whakatikatika i ērā kūrakuraku hei ngā wiki otirā ngā marama e tū mai nei. Scotty. Mihi ana ki a koe e te rangatira Kereama, te pai, te rawe o ēnā whakamārama e pā ana ki ngā mahi i mahia i runga i te marae i mua i te whare rūnanga i te rā nei. I au e mātakitaki ana i te mahi a Kiri Tāmihere ka whakaaro ake i te whakawhitinga ōna i te pae kouka i runga i te marae, hū, kāre e kore he whakautu ka puta i ngā wāhine o Ngāpuhi auare ake. Koirā hoki te ohoreretanga o tōku ngākau kāre ngā wāhine o Ngāpuhi i whakatumatuma ake ki te whakautu, ki te urupare i te mahi a Kiri Tāmihere. Hoi anō, tēnā, tēnā whakaaro, ka mihi ki a koe, Kereama Wright, i ō mahi nui hei oranga mō te karere i tēnei wiki. Tēnā koe, e te rangatira.